Kids FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря. Кажне калык шке кочкышыж дене ойыртемалтеш. Юл цехыште келшымаш кӱвар тӱнямбал кӱкшытан кокымшо фестиваль эртен. Тушто ПГТУшто тунемше йот элын студентше-влак шке кочкышыж дене сийленыт. Тушто индеш калыкын, нунын коклаште марий, руш, молдова, узбек, украин да моло калыкынат кочкышыштым тамлен ончаш лийын. Татьяна Доброва Молдовий республикын шочшыжо. Марий элыш тудо шинчымашым погаш толын. Кызыт ӱдыр Юлтехыште икымше курсышто тунемеш. Вузышто ты национальностян тудо шкетын. Садлан ӱдыр посна кугу интересым луктын. А калык кочкыш фестивальыште Татьяна шке кундемысе кочкышыж дене моло еҥ-влакым уло кумылын палдарен. Мый таче Молдова калыкын тӱҥ кочкышыжо мамалыга дене палдарем. Тудым ӱстембаке такана, шыл дене пуат. Тыгак ты кочкышлан гарнирым, ӱмбалым, торыкым, соусым ямдылаш лиеш. Вес кочкышем мокш гыч ыштыме когыльо. Тудым мый поҥго да укроп, шоган дене ямдаленам. Ты пайрем мыланем моткоч келша. Тыште мыланна шкенан кочкышнам ончыкташ, тамлаш йӧн пуалтеш. Фестивальын лӱмжӧ «Келшымаш кӱвар» шкеж нерген палдара. Ты пайремлан студент-влак тӱрлӧ калык кочкышым келшен ямдыленыт. Кажне национальностьын йӱлаш пурышо кочкышыжо уло. Марийын подкогыльо, татарын чак-чак, молдовын мамалыга, а курыкмарийын, мутат уке, кравец. Мӓ пиш когоэшненӓ ти блюдына донна, и ти мероприятий мӓлӓннӓ позволяя познакомиться и анжалаш вес национальностьлӓ махань блюдовлӓм представляет. Тиде кечын Юлтехын икымше корпусшо рестораным ушештарен. Менюшто индеш калык кочкыш лийын. Студент-влакын ямдылыме марий, руш, татар, армян, узбек, украин да моло калыкын йӱлаш пурышо кочкышыжым жюри аклен. Вузышто тӱнямбал кӱкшытан фестивальым эртарашлан студент-влак шкеак темленыт. Тений тудо кокымшо гана эртаралтын. Фестивальым тӱрлӧ калыкын мурыж ден куштымашыж-влак сӧрастареныт. Тыгай фестиваль дене ме студент-влакым эн ончычак шке тӱвыраштым пагалаш кумылаҥдена. Тыгак вес калыкын йӱлаж денат палыме лийыт. Тыгодым студент-влак шкештак участвоватлат. Ты пайремыште нуно кочкышым веле огыл ончыктат, эше шке калык куштымашышт дене палдарат. Тачысе кечын ПГТУшто кумло тӱрлӧ национальностян студент тунемеш. Тиде чылаже 203 наре еҥ. Нуно тӱҥ шотышто лишыл йот эл – Армений, Узбекистан, Казахстан гыч улыт. А тиде вузлан моткоч сай. Вет кӱшыл школышто йот элла гыч тунемше-влак улыт гын, тугеже тиде вузым Российыште гына огыл, тудын деч ӧрдыжтат аклат. Мемнан вузышто йот элысе студент-влак 207-шо ий гыч тунемыт. Садлан моло-влаклан нунын тӱвыраш дене палыме лияш оҥай. Юлтехыште СНГ-ш пурышо чыла элла гыч студент-влак улыт. Тиде Белоруссий, Украина, Азербайджан, Узбекистан, Киргизий, Казахстан, Туркменистан. Тиддеч посна мемнан дене Индонезий, Непал гычат тунемше-влак улыт. Ончыкыжым тиде келшымаш кылна эшеат пеҥгыдемеш манын ӱшанена. Икымше гана калык кочкыш фестиваль Йошкар-Олаште 207-шо ийыште эртаралтын. Тунам тушто марий, руш да татар калык-влак ушненыт. А кодшо ийын тиде йӱла Юлтехыш куснен. Тушто 12 тӱрлӧ калык участвоватлен. Тений тыгак ты пайремыш ятыр кумылан еҥ ушнен. Тыге тиде йӱла ончыкыжымат аралалтеш да эртаралташ тӱҥалеш манын пеҥгыдын каласаш лиеш. Вет студент-влак Йошкар-Олаш ончыкыжымат тунемаш толаш тӱҥалыт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Блиц FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря.